Dökülemedin an dilimden, susuyorsam bir bildiğimden, sevdiğimden, gördüğümden. Tutuşmuş beraber ellerimiz yangın ezelden, gidiyorsam çok sevmekten, yanmaktan, ölmekten. Geçtiğimiz yollarda kaybettiklerimizin bize en büyük kötülüğü, kendilerini tekrar tekrar hatırlatmalarıdır. Bir kere kaybetmekle kurtulamadığımız şeylerdir. Yoklukları, hayatımızdaki varlıkları haline gelir. Hep ama hep hatırlarız. Ne biçim kaybetmektir bu? Kim gölgesinden kaçabilir ki? Bazen duygularımız bizden erken yaşlanır ve bizden hayatın geri kalanını alır. Hayatın kendini anlayanları cezalandırmasıdır bu. Durup durup ardına bakan kadınlar vardır. Geçmişi düşünmekten şimdiyi yaşayamazlar. Her şeyi didikleyip duran, mazisinin gölgesinden, anılarının yükünden bir türlü kurtulamayan, gözleri ufuk yorgunu kadınlar. Güçlü, köklü bir biçimde yeni arkadaş edinecek yaşları geride bıraktıysan eğer, hasar görmüş eski arkadaşlıkları onaracak çağı da geride bırakmış oluyorsun. Zaman ilerledikçe birçok şey daha zor olmaya başlar. Beklentisi yüksek olan kadınların yalnızlığı daha koyu olur. Büyük lafların gölgesinde geçen hayatlar bir daha iflah olmuyor. Geçip gittiğiyle kalıyor. Zaman, aşk, her şey. Ayrılıkları ayrıntılar acıtır. Kadınları mahveden erkekler değil, ayrıntılardır. Erkekler, erkekliklerinin tadını alabildiğince çıkartırken, kadınlar bu konuda da umutsuzlardır. Çünkü kadınlık bekler. Ummak ve beklemek, kadınlığa verilmiş en büyük iki cezadır. Yanmaktan, ölmekten.